Nôl â ni i'r pen ucha, i'r rhan gogleddol ac nôl at y ceffyl y gwedd i'r merch dyflwy ddod. Tri wedi cofrestru a tri wedi dod ar y dornod hefyd. Wel, mae hwnnw'n dipyn y beth. Dwi'n meddwl bod yr un dosbarth arall wedi gwneud hynny yn y sioed yn hyn, yn enwedig yn adran y cyffylau. Felly braf i gweld y tri ymgeisydd wedi gwneud presenoldeb yma heddi yn y prif gylch hefyd. Felly, yn yr un diwetha, welon ni fyny. Y ceffyl mewn harnes. Mi oedd yr harnes yn bwysig iawn, ond bellach y cyffylau sy'n a mwy o'r bri yn fan hyn, a'r Rhosyn Coch a'r Garden Coch wedi cael ei roi yn barod i Melyn Dŵr Glas y Dorlan yn eiddo i Mr Kerry Tanner. Mynd i wrth i mwynhau y ceffylau gwedd ar hyn o bryd ac yn falch iawn allu dweud bod na fuddugoliaeth a'r Garden Coch a'r Rhosyn Coch wedi cael ei roi i Melyn Dŵr Glas y Dorlan a'r perchenog Mr Kerry Tanner bod o fod yn person hapus iawn. Thank you.